los kuv rov qab coj peb trade nyob rau hauv Solana no dua ne yom. Yog li ntawd kuv yuav ab thib npai zoo zoo pais ua ke nrog kom sawv daws tus thij uas koj nyiam thiab koj los pom lawm koj tau qhuas hnub ne yom, koj tau pab xub kam na. Ntawm no nws yog theej xab las ne yom, peb pom ib maib liab ib maib ntsuab na. Ces thaum tab laj nyob theej xab las li no lawm no ces feem ntau ntau ntawm kuv, feem ntau ntau no ces kuv yuav tsis saib txog MACD los yog tias txoj symbol li ntsaj npe ntau na. Yog hais tias nws nyob rau theej xab las li no lawm no ces kuv saib theej thias mus kiag lawm xwb, saib theej thias thiab suav theej thias mus lawm xwb na. Kuj kheev muaj cov noob thij uas nej nug hais tias es thaum txog theej xab las ntawd kuv vij qhob li cas ntawm txog uas txoj xeb MACD thiab volume tej no na yom. Ces yog peb yuav saib qhov no no ces peb saib rau trend qham khwb qham loo na yom. Ho yog hais tias xu sideways xu xab las es sib qua li no lawm xwb no ces xam phob kuv tus kheej os, ces kuv suav theej thias mus thiab kuv ua saib theej khuj theej khij theej xab las li no pais lawm xwb na yom. Vim rau qhov tias nws nyob theej xab las lawm ces tej zaum koj saib volume koj saib MACD yeej nqis lawm los nws yeej yuav phab nyas tshoom tuaj kom ntsuab lawm maib ntawd, maib tshiab nws mam pais tob tob rau hauv no na yom. Ces peb yuav tsis saib qhov ntawd ntau lawm, peb yuav saib theej xab las ntau, peb yuav saib theej thias ntau dua lawm xwb na yom. Ces nws yuav noj zoo nkauj dua lawm no los mas. Ces yog tias peb uas nyob rau xu xab las no ces peb xab las kom cum kuaj thij uas peb xiam kiag ib maib na yom, ces peb mam li vij qhob vib thi tshiab lawm xwb na. Vij qhob vib thi tshiab xws li tias ub nws tag qhov theej khij lawm pom nws tau pais ua theej khuj, los tias nws ho theej khuj tag nws rov qab los ua theej khij los yog ho mus ua khuj peb theej lawm na yom, ces peb mam trade raws li ntawd xwb. Ces peb yuav tsis saib MACD thiab peb yuav tsis saib volume thiab peb yuav tsis saib txoj symbol li ntsaj npe lawm na. Ces kuv kuj trade ob peb maib los lawm thiab kuv tsis tau tso sawv daws saib xwb yom, ces kuj muaj kam nplais me ntsis los ces kuv tseem yuav trade pais me ntsis ntxiv thiab na, trade me ntsis ntxiv li uas ob maib peb maib no ntxiv thiab seb puas laib li 100 tawm dollar na. Ces xws li nej pom qhov kuv trade ntawm no na yom, nws yog theej xab las thiab tag nrho xu kuv tso peb pom ntawm no, nws tsis kheev liab txog peb theej plaub theej yom, nws kuj tsis kheev ntsuab txog peb theej plaub theej thiab na, nws kuj muaj qhov ntsuab txog peb plaub theej no ob peb qho, ob qho ntawm no thiab yom, tab sis mas xu kiag tam sim no kuv tab tom trade lossis tab tom zov peb saib no na, nws tsis muaj na yom, kawg ob theej ntsuab xwb ces rov qab liab lawm no na. Ces thaum zoo li no no ces yog peb saib txoj xeb MACD no ces nws yuav nkhaus mus nkhaus los lub sij hawm sai sai na yom, koj saib zoo nkaus nws twb khoov kiag pais hauv lawm, tab sis thaum ntawd teg ntsuab tuaj ces nws yuav tshoom kiag tuaj tag nthi thiab no na yom. Ces peb yuav tsis saib txoj xeb no ntau, peb yuav cia li trade tsuag tsuag raws theej xab las lawm xwb thiab xu lub sij hawm ntawd kiag es peb suav theej thias xwb na yom. Ces xws li peb pom qhov kuv trade win los ua ntej tom no na, nws xab las tau yog ib ob peb plaub tsib theej liab diam, tsib theej liab diam ces nws mam li hloov los ua ob theej ntsuab lawm na yom, es theej liab thib rau nws tsis muaj na, ces nws hloov lawm. Ces tam sim no nws hloov los ua ntsuab peb theej los, yog theej no tseem ntsuab laib thiab no ces yuav tas xwb, vim hais tias nws twb dhau xu xab las lawm ces nws phab nyab nyas thij ua trend qham khwb lawm na yom, nws thab lub nias tab lawm na. Ces peb pom nws ntsuab tau ntau zog lawm no ces peb yuav raws tsuag tsuag trend pais lawm xwb los tias hem xwb pais lawm xwb na yom, ces peb yuav tsis xab las li qhov qub lawm no. Theej tiag tiag theej yuav xab las mas twb yog theej thib ib uas ntsuab siab siab hauv qab no na yom, los tias theej ntsuab thib ob lawm na. Theej siab siab hauv no lawm twb yog theej liab lawm mas thiaj yog, tab sis mas nws twb ho ntsuab lawm na yom, ces peb pom tias ok nws nce ntsuab tuaj pais lawm ces hem xwb nkag los ntau thiab nws tag xu xab las lawm na yom. Kuj xiam ib maib win ib maib ces tseem rov qab kam nplais me me xwb na, ces kuv yuav so li no lawm xwb na.